Memperingati Nuzulil Qur'an sè kalerressan, arè mangkèn ka'dinto èyessè'è kalabân pan-saponapan kagiatan ibadah. Semoga sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagiatan-kagiatan ibadah sè èlaksana'aghi lèbât pangajiân arè mangkèn bisa dhâddhiyâghina tambâna barokah dâ' kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sehingga kaulâ sareng para panjhennengngan salalu bisa bâ-nambâi kakowadhân iman sareng nèngkataghi takwa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Semoga barokana ghânjhârânna torè tepa'aghi dâ' kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, dâri sè odi' sampè' sè ampon atèngghâl dhunnya, dâri usaha kaulâ bân panjhennengngan, amal-amal sè bhâghus nèka mandhâr lebbiyâ bânnya' ètèmbhâng amal sè jhubâ', sehingga dhâggi' kaulâ sareng para panjhennengngan la ètèmbhâng bâdâ neng è alam akhèrat, berrâ'ân amal sè bhâghus, maka kaulâ bân panjhennengngan ollè rahmat Allah sami-sami maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Hadirin para onjhângan, para takmir-takmir masjid, panitia pangajiân sè bhâdhân kaulâ hormatin. Mangkèn kaulâ bân panjhennengngan nèka maso' dâ' ka bulân Ramadan tangghâl 17. È ka'dinto abâdâ'aghi peringatan Nuzulil Qur'an. Dâri panèka kaulâ sareng para panjhennengngan torè lakon sè bhâghus panèka tamba-tambain, lakon sè jhubâ' torè korang-korangin. Salalu kaulâ bân panjhennengngan jhâ' coma hanya bulân Ramadan bhâi kaulâ bân panjhennengngan alako bhâghus. Nè'-binè' kadhâng-kadhâng akodhungan, tis-artis akodhungan kakabbhi, televisi akodhungan, è soko bâdâ akodhungan. Tapè tèng lepas bulân Ramadan kadhâng pas abhângkang. Torè, kunu rabbaniyyin, wa la takunu ramadhaniyyin. Bâdâ bân kabbhi torè ibadah ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kaulâ bân panjhennengngan ibadah è bulân Ramadan karena Ramadan. Harus karena Allah Subhanahu. Apa-napa? Polana è bulân Ramadan ghânèka seluruh amal kebaikan nèka dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri amal kebaikan sèttong èlipatgandakan sampai 1000. Manabi laèn bulân Ramadan, amal kebaikan sèttong ghânèka èghânjhâr ghânèka 10. Mon bulân Ramadan ghânèka dilipatgandakan sampai 1000, nèka amal kebaikan sunnat. Mon amal kebaikan wajib dilipatgandakan sampai 70. Mangkana torè sempattaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan, bân kodhu jâ-kajâ bi' kaulâ bân panjhennengngan sebagai manossa sè iman takwa dâ' ka ajunan Allah. È bulân Ramadan nèka torè pabânnya' beramal baik, taènggi amal jhubâ'ân panèka stop bi' kaulâ bân panjhennengngan, ma'lè è samarèna bulân Ramadan, ghânèka terros-menerros amal bhâghussa nèka ditambah-tambahkan, sedangkan amal jhubâ'ân ghânèka terros èstop ghânèka. Karena ètarèmana kaulâ sareng para panjhennengngan ibadah neng è bulân Ramadan karena Allah Subhanahu. Dâri panèka cè' parlona, dâri amal sèttong ghânèka dilipatgandakan sampai 1000. Serrèng kaulâ mator è dâlem pangajiân ghânèka. Ghi, kadhâng-kadhâng bâdâ sè adhâbuwâghi ka'dinto, amal ibadah kabhâghusân sèttong ollè 10 ghânèka è lowar Ramadan, tapè ka'dinto taghi' è bulân Ramadan niat ibadah karena Allah, sakonè' otabâ bânnya', sèttong ka'dinto, pamana sholawat, sholawat sè lanjhâng, sholawat sèttong, bâdâ sholawat sè pandâ', nèka sakonè', kan sanèka, otabâ bânnya', ghânèka dilipatgandakan kalau 10 kali 1000, 10.000. Dâri panèka jhâ' ontongnga kaulâ bân panjhennengngan bân ambil keuntungan è bulân Ramadan ghânèka. Kenapa? È bulân Ramadan nèka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Bulân Ramadan ka'dinto bulân sè sanget soccè, sè sanget molja. Ètèmbhâng-ètèmbhâng bulân-bulân sè laèn, ka'dinto bulân-bulân ommatta Ghustè Kanjeng Nabi, bulânna Allah ghânèka neng è bulân Rejjeb. Èngghi? Èngghi? Bulânna Ghustè Kanjeng Nabi è bulân Rebbâ, bulânna ommat ka'dinto neng è bulân Ramadan. Saèngghâ è bulân Ramadan nèka bi' Allah Ta'ala èakowi sebagai powasa bulân Ramadan, ghânèka powasana ghânèka Allah ghânèka sè membalas seluruhnya. Ta' onèng kaulâ bân panjhennengngan nèka ibadah èkè ghânjhârânna apasa kaulâ bân panjhennengngan. Ghânèka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè onèng. Sampè' Allah adhâbu è dhâlem hadis qudsi. Dhâbuna Rasulullah èdhâbuwâghi dâ' ka, napa nyamana dhâbuna Allah dâ' ka Ghustè Nabi langsung. "As-shaumu li wa ana ajzi bih." Pasa rè tang andi'. Justru karena tang andi' untuk ommat sè apasa, ajâ' engko' sè malessa kalabân ghânjhârânna ommat-ommat sè apasa jâ. "As-shaumu li wa ana ajzi bih." Mangkana jhâ' ontongnga kaulâ bân panjhennengngan è bulân Ramadan ghânèka, ghânèka mabânnya' beramal bagus, lebbi sè apasa bulân Roma. Ghulâ tanya, apasa kabbhi, ghi? Soko bâdâ tengnga nèka apasa kabbhi? Apasa kabbhi? Kèng bâdâ sè ta' apasa? Bâdâ tadâ'? Tadâ'. Jhâ' kabâlâ maku bâdâ ghânèka. Anèka rahasia, Pak. Rahasia. Jhâ' sampè' mokka' rahasia di mata umum. Maku bâdâ la kabâlâ tadâ'. Pola sè bâdâ nèka pas todus, di-budina ka'dinto tangghâ apasa pas tadâ'. Kan sanèka. Èngghi napa ghi? Palèng sè ta' apasa orèng binè' sè odur. Èngghi napa ghi? Èngghi pagghun bâdâ kèng orèng binè' sè odur. Maku cè' cakagghâ apasa, tapè odur orèng binè' dâteng bulân haid otabâ nèfas siap kodhu jhâ' apa? Jhâ' apasa. Dâri cakagghâ apasa maku haid maku nèfas, pa' apasa, ta' ollè. Èngghi napa ghi? Sala ollè lapar, ollè lesso, ghi' ollè dhusa. Sapanèka. Mangkana tolong-tolong orèng binè', saompamana ka'dinto ta' kèto' bân bulân pasa ka'dinto bârâmpa arè, ghi, lèbât neng è odurra orèng binè' haid otabâ nèfas, laèn bulân ceppet ghântè'èn. Èngghi napa ghi? Èngghi, mon ta' ghântè'èn adâ' è ghârânyang ghânèka, mon pas ètengnget. Èngghi napa ghi? Mangkana jhâ' parlona kaulâ bân panjhennengngan bulân Ramadan ghânèka toronna Al-Qur'an. Apa Al-Qur'an diturunkan? Ini sebagai petunjuk terhadap manusia. Petunjuk terhadap manusia. Kaangghuy aparèng hidayah dâ' ka manossa Al-Qur'an. Pedoman hidup, pedoman pokok, pedomanna manossa odi', ghânèka harus lèbât Al-Qur'an. Bân Al-Qur'an ghânèka bisa abhidhâ'aghi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan antara hak dan batil, ghânèka lèbât Al-Qur'an. Mangkana torè kaulâ bân panjhennengngan padâ abâli ka Al-Qur'an. Ma' lè lako kaulâ bân panjhennengngan nèka bhâghus. Ma' lè lako bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan ghânèka katarèma sareng ajunan Allah. Napa polè kaulâ bân panjhennengngan alako? Ghân maca Al-Qur'an bhâi kaulâ bân panjhennengngan cè' rajâna ghânjhârânna. Jangankan kaulâ bân panjhennengngan maca Al-Qur'an, ngèdingngaghi orèng sè maca Al-Qur'an, ghânèka ghânjhârânna padâ bân sè maca. Ghânèka lebur saos, ta' ngèdingngaghi, ngèdingngaghina ta' bisa. Apa-napa? Kopèngnga gupek. Saèngghâ lebur dâ' ka bacaan Al-Qur'an. Lebur ka'dinto nèka padâ bân sè maca Al-Qur'an. Baca Al-Qur'an, mon ta' onèng ajhâr, ghi, mon ta' bisa ajhâr, ghânèka harus ngèdingngaghi. Mon ta' ngèdingngaghi, ta' bisa ngèdingngaghi, harus lebur dâ' ka orèng sè maca Al-Qur'an. "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Mangkana torè kaulâ bân panjhennengngan asokkor dâ' ka Junjungan Allah. Beberapa ayat-ayat Allah, beberapa hadis sudah ditunjukkan seluruh itu kehidupan manusia, bagaimana manossa sè andi' akal, manossa sè andi' pèkkèran, manossa sè andi' èlmo, seluruhnya itu harus lèbât dâ' ka Al-Qur'an. Sandarkan semuanya terhadap Al-Qur'an kalau ingin baik. Napa polè ghun hanya akal-akal utawa pengetahuan-pengetahuan kaulâ sareng para panjhennengngan, pèkkèran-pèkkèran kaulâ bân panjhennengngan, dari tata usaha, dari tata berpikir, dari tata akhlak, tata cara kehidupan. Itu banyak kita berkelompok dalam kehidupan. Bâdâ organisasi-organisasi bermacam-macam, bâdâ budaya-budaya yang bermacam-macam, begitu juga politik partai yang bermacam-macam. Seluruh kelakuan manusia, pedagang atau petani, atau seluruhnya usaha manusia, kalau ingin baik dan diterima oleh Allah, ini harus kembali pada Al-Qur'an merupakan petunjuk hidup untuk kebenaran manusia dan untuk memperbaiki manusia. Begitu juga memisahkan di antara hak dan batil ialah Al-Qur'an. Yang hak harus dilaksanakan, yang batil itu harus kita campakkan jauh-jauh. Karena mon buta terhadap Al-Qur'an, odi' kaulâ bân panjhennengngan maghâ andi' akal. Odi' kaulâ bân panjhennengngan maghâ andi' pèkkèran. Odi' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto taghi maghâ la andi' usaha pa-ponapa. Ghânèka ta' bisa memperbaiki mon ta' lèbât Al-Qur'an, mala bân-sorombân. Bân-sorombân. Odi'na è alam dhunnya kor nemmo napa polè halal, maghâ haram èsoltok kakabbhi. Kenapa? Karena buta terhadap Al-Qur'an, buta terhadap hukum, buta terhadap agama. Maka untuk memperbaiki agama ialah kembali pada Al-Qur'an dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pantas kita banyak harus bersyukur terhadap Allah. Ada Al-Qur'an sebagai petunjuk hidup, pedoman odi', pedomanna kaulâ bân panjhennengngan untuk membedakan di antara manusia dan binatang dalam kehidupan. Èngghi mon anyama binatang, tarètan, ta' andi' akal, ta' andi' pèkkèran, ta' andi' èlmo. Bân-sorombân, bâ-ambâ. Ghânèka ghi, lalakon-lalakon ghânèka sè bhâghus utawa sè ta' bhâghus, arogan dalam kehidupan. Tapi kalau manusia, maka diperintah harus kembali pada Al-Qur'an supaya kehidupan itu tidak arogan, supaya kehidupan itu tidak bân-sorombân. Ma'lè kaodi'na kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' ngala' karebbhâ dhibi', ma'lè èdhâsarè kalabân Al-Qur'an, mempunyai akal dan hawa nafsu, ma'lè kembali pada Al-Qur'an. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Maka kaulâ bân panjhennengngan ghânèka dhâddhiyâ ponapa bisa harus pertama kalinya kenal terhadap, tahu terhadap. Adhu, mon ta' tao ka Al-Qur'an, tarètan, bilâ bâdâ ka hokom aghâma sè lèbât dhâri Al-Qur'an, dhâddhi rèng tanè, dhâddhi rèng tanè sè nakal, sè ta' jujur. Èngghi napa èngghi? La ta' tao tanan dhibi', tanana orèng, poko' nemmo ampon lèros-paloros tabuna ghânèka. Lèros-paloros. Ghi sè penting abâ'na ghânèka ta' èngghi nèka bhâjjhrâ enca' dhibi' ontong. Orèng laèn èro-toron. Ta' mamèkkèrè orèng laèn. Karna ponapa? Karna ta' onèng Al-Qur'an, ta' onèng hukum, ta' onèng halal, ta' onèng haram. Begitu juga pedagang, la ta' tao halal, la ta' tao haram. Èngghi napa èngghi? Petani, pedagang, kalau itu tidak kenal, kalau tidak tahu terhadap hukum-hukum agama yang menjadi pedoman pokok ialah Al-Qur'an, maka kehidupan itu dolalah, kehidupan itu sesat, Kehidupan itu kayak binatang, bahkan lebih jahat dan lebih kejam daripada binatang. Betul? Betul. Jangankan cuma hanya tani dan dagang, jadi kepala desa, jadi bupati, jadi gubernur, jadi jaksa, jadi hakim, sampai jadi presiden, jadi menteri, jadi kiai, pura-pura tahu, ternyata tidak kenal terhadap Al-Quran, maka itu seluruhnya zalim. Kezaliman disertai dengan kesombongan. Dalam kehidupan itu arogan, saudara. Maka orang yang semacam itu dholalah, tempatnya di api neraka. Na'udzu. Mandhâr kalèbun sokobâna lao' sareng kalèbun sokobâna tengnga nèka onènga dâ' ka Al-Qur'an otabâ kennalla ka Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Insyaallah tak akan arogan. Begitu juga ustad-ustad, kiai-kiai yang ada di sini, ini harus tahu sungguhan terhadap Al-Qur'an. Onèng ongghu dâ' ka Al-Qur'an, sampai pada isi kandungan Al-Qur'an, sehingga nèka menguntungkan terhadap diri sendiri dan masyarakat sekitarnya, bahkan seluruh masyarakat. Karena nasihat dan bimbingan dakwah kiai, insyaallah kiainya baik, maka masyarakat ikut baik. Betul? Begitu juga kepala desa baik, insyaallah masyarakat jadi baik. Bupati baik, insyaallah masyarakat rakyat ikut baik. Sampai presiden baik, insyaallah rakyat ikut baik. Kenapa banyak itu yang tidak baik? Mungkin saja karena kurang dekat dan kurang kenal terhadap Al-Qur'an. Kezaliman merajalela, kesombongan merajalela, sehingga dirinya salah mengaku benar, yang benar itu disalahkan. Betul? Mandhâr èparèngana salamet. Amin, Allahumma. Indonesia mandhâr èparèngana salamet ke depan. Amin, Allahumma. Walaupun kayaknya kayak kerosokan, bânnè ghun hanya napa rentak, tarètan. Mangkèn Indonesia nèka kerosokan. Èngghi, mangkana cè' parlona sè bâbâ panèka, ramo-ramo panèka, pabânnya' adu'a ka ajunan Allah, ma'lè pang-pang ka'dinto, otabâ bâdâna bhungka nèka, ma'lè ta' ambru' karena kakowadhânna dâri ramo. Èngghi napa ghi? Adhu, mon ramona kerrèng, la parajâi bhungkana ambru', tarètan. Èngghi napa ghi? Mangkana tor, kaulâ bân panjhennengngan masyarakat kecil, jangan putus asa. Islam itu banyak ujian dan cobaan pada orang Islam. Dengan beberapa ujian dan cobaan, torè kaulâ bân panjhennengngan harus mampu, harus sabar. Lebbi bulan Ramadan, pabânnya' adu'a dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunu rabbaniyin wa la takunu ramadaniyin. Mangkana cè' parlona kaulâ bân panjhennengngan, Al-Qur'an amolaè pertama sampai terakhir, tidak ada yang salah, pasti kebenarannya. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran dari Allah lewat Al-Qur'an, lewat kalamullah, itu pasti. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Jangan sekali-kali engkau merasa ragu-ragu di dalamnya. Kita sebagai umat Islam yang beriman terhadap Allah Subhanahu, kalau ada orang salah mengaku benar, itu Al-Qur'an yang menyalahkan, bukan Al-Qur'annya yang salah, bahkan orangnya yang salah. Èngghi napa ghi? Maka sènga' torè Al-Qur'an, jhâ' kèbâ dâ' ka akal kaulâ bân panjhennengngan, pèkkèran kaulâ bân panjhennengngan, budaya kaulâ sareng para panjhennengngan, politik dâ' kaulâ bân panjhennengngan, usaha tani atau pedagang dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Mari seluruhnya usaha kita, politik kita, budaya kita, organisasi kita, ayo sandarkan terhadap Al-Qur'an supaya diatur oleh Al-Qur'an. Kalau diatur Al-Qur'an, pasti benar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Polana bânnya' zaman mangkèn kadhâng-kadhâng andi' organisasi, mon ta' noro' organisasi engko' pagghun calaka'. Bukan organisasi yang menguntungkan. Yang menguntungkan kita ialah agama lewat Al-Qur'an. Kalau meleset dari Al-Qur'an, organisasi apa yang sanggup untuk menyelamatkan? Itu dolalah. Betul? Betul. Mangkana cè' parlona kaulâ bân panjhennengngan, mon èamposaghi dâri alif lam mim sampè' terakhir, ghânèka Al-Qur'an nèka ta' marè, tarètan, mon apidato saarè samalem, ghânèka. Dâri panèka, cobân kaulâ bân panjhennengngan payakin, pabânnya' asokkor dâ' ka ajunan Allah. Kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan padâ ollè hidayah dâri ajunan Allah, andi' pedoman pokok Al-Qur'an dan hadis Rasulillah. Kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan seluruh amal dan tingkah laku, ucapan kita seluruhnya sandarkan pada Al-Qur'an. Di bulan Ramadan diturunkan oleh Allah tanggal 17, ada yang mengatakan tanggal 24. Ini harus kita ingat kembali pada Al-Quran di bulan Ramadan diturunkan untuk apa? Untuk petunjuk dan untuk menunjukkan atas kebenaran, dan harus adanya Al-Quran itu untuk memisah di antara hak dan batil. Justru itu, mari banyak-banyaklah baca Al-Qur'an. Mon ta' bisa kaulâ bân panjhennengngan amaknaè Qur'an, ngartè Al-Qur'an, èngghi la maca Al-Qur'an bhâi. Maca Al-Qur'an, mon bisa, ka'dinto kalabân soccè, andi' wudu, lebbi afdol. Sapanèka, kodhu andi' wudu lebbi afdol. La ngala' wudu, jhâ' rèng ta' osa mellè wudu, la ngala' pèdhâ' soccè, ènyamaè orèng soccè. La baca Al-Qur'an, ghi, sè onèng. Mon sè ta' onèng, èngghi ajhâr. Mon ta' onèng, jhâ' nèng maonèng, ma'. Èngghi. Mon sè onèng, jhâ' nèng mata onèng, rosak. Rosak. Sè onèng kadhâng-kadhâng nèng mata onèng. Sè ta' onèng kadhâng nèng maonèng. Mangkana Al-Qur'an pakè tajwid. Lebbi è bulân Ramadan bâdâ speaker, bâdâ darusan, kan sanèka. Mon ta' onèng ghi jhâ' kal-cengkal. Kadhâng-kadhâng sala, èpabhendher ta' endâ'. Polana abâ'na la towa, padahal ta' onèng, bânnè okoran towa ngodâna, okoran onèngnga. Jhâ' ta' onèng apa kakè ta' karona kèna bâri' rowa pas nyala'aghi nèngko', padahal sala. Kalau urusan ilmu, tidak ada yang tua, tidak ada yang muda, tidak ada yang punya pangkat atau tidak punya pangkat, tidak ada orang yang kaya atau yang miskin. Ini cuman hanya yang penting kebenarannya. Mangkana harus pakai ilmu tajwid. Ma'lè ta' sala maca Al-Qur'an. Mon èssè kèra ta' tao maca Qur'an, tèngghâl mongghu ta' dhâng-dhâdhângan kacorongan, guys. Èngghi, dhing èsala'aghi pas nyengnga' kadhâng-kadhâng. Bhendher sakalangkong èsala'aghi, kèng mon ta' patè onèng tèngghâl, ghi la ta' bhânta è bâbâ bhâi ma'lè ta' dhâddhi fitna neng è lowar sanè. Èngghi. Adhu, enjâ' sapa maca, jâ? Aro la andi' kompo mè' pas maca ngoklèng-ngoktè' temmo dâ' emmana. Orèng nèka pas ngoca' sanèka kakabbhi, tarètan. Èngghi kapan dhâggi' onèng jâ' panèka nyaman Bu Bakar, pas dhâddhi rasan ghânèka sakampong. Mala ka'dinto sadhisa. Mon parlo dâpa' bhâghu ka Brunei, ka Malaysia, ghânèka. Èngghi mangkèn nèka bânnya' video-video dâri HP ka'dinto, tarètan. Mangkèn lebbi hati-hati tèngka kaulâ bân panjhennengngan, lebbi hati-hati ucapan kaulâ bân panjhennengngan. Tafakkar qoblal kalam, kèr-pèkkèr nallun sabellunna ngontarraghi dhâbu, sabellunna makaluwarraghi dhâbu, ngontarraghi dhâbu ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan kèr-pèkkèr. Mon èkèra bhendher terrossaghi, ontarraghi, ghi koca'aghi. Tapè mon èkèra ta' bhendher tèngghâl neng-enneng saos, otabâ nengngerrèn saos sapanèka, la ta' osa maca. Adhu, kapan la ta' èberri' maca, kadhâng-kadhâng pas ngambul, kadhâng-kadhâng. Pas ngambul. Mon ta' ngangghuy speaker, pas ta' darusan, kadhâng-kadhâng. Masa karna speaker, apa karna Allah sanèka? Nèka mon ngangghuy speaker sampèyan jhâ' sampè' lem-malem, kol 9, 9.30 tutup sanèka. Karna bânnya' orèng apa sapanèka istirahat. Mon aganggu dâ' ka orèng sè istirahat, ghâpanèka masthèna ollè ghânjhârân dilipat gandakan sampai 1000, bânnè ollè ghânjhârân matakerjhât orèng ollè dhusa. Tèngghâl la tutup kol 9 sampè' 9.30, pa' la terros adarusan terrossaghi, kor la ta' aganggu dâ' ka orèng sè tèdung. Maka la ta' ngangghuy speaker, mon padhâng kadhâdhângan è seddhi'na binèna, ta' nyaman kèya. Binèna teppa'na ngèdhâ, sampèyan la ta' ta' ghellem alako, yang-sèyang tèdung terros, sè èpalako coma binèna, kan nya'-bânnya'an nèngan panèka. Abâ' tèng malem padang kadhâdhângan è seddhi'na binèna, aganggu binèna sè asarèn, sedangkan binèna apasa. Lha, ghânèka mastèn ollè ghânjhârân pas ollè dhusa. Tinggal jhâ' lem-malem, sè penting marèna atarawih, torè kaulâ bân panjhennengngan bersama-sama aniat, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanah kulliha fardhan lillahi ta'ala. Lobâr sanèka torè adarusan, ngala' sajuz, ngala' 2 juz, ampon cokop. Insyaallah kol 9 selesai. Mangkana, mon napa nyamana madhâddhiyâ imam tarawih, jhâ' nyarè imam sè po-seppo kassa. Jhâ' nyarè tèng jâgâ'âna bi-rebing kassa, tarètan. Nyarè sè dâ-ngodâ, sè alèm, sè onèng, sanèka. Padâ tad-ustad panèka, tèngghâl sè po-seppo panèka dhâddhi makmum sanèka. Ètèmbhâng dhâggi' pakro kèng è-rebing, tarètan. Sajjhâm ta' lem marè kadhâng-kadhâng. 2 jam ta' lem marè. Kapan assalamualaikum, assalamualaikum, bersè makmum adâ' sakalè. Apa-napa? Dhâddhi imam ngala' karebbhâ dhibi', bân dhâddhi imam panèka seppo sè jâgâ'âna bi-rebing. Adâ' mon imam tarawih ghânèka, mon kaulâ imam abhâjâng padâ, ila imam apa-napa bhâi. Ghi' imam dhisa, ghi' imam masyarakat, la nyarè sehat-sehat. Ghi' nyarè kalèbun-kalèbun sè sehat sanèka. Nyarè ustad-ustad sè sehat. Nyarè kèyaè-kèyaè sè sehat. Mon la ta' sehat ka'issa', la ta' osa ghânèka la calon kalèbun, calon ustad la ta' osa. La serra'aghi ka sè sehat, sè alèm, sè onèng, imanna sè kowat, takwana meningkat, mempunyai wawasan yang tinggi, dan tanggung jawab terhadap rakyat. Sanèka imam panèka, jhâ' ngala' karebbhâ dhibi' magu sehat. Èngghi napa èngghi? "Idza amma ahadukum an-nas falyukhaffif." Mon èpadhâddhi imam kodhu ngan-ringan. Mon èpadhâddhi imam kodhu man-nyaman ka makmum. Sapanèka, mon èpèlè dhâddhi kalèbun, èpèlè dhâddhi DPR, panèka sè manyaman ka rakyat. Ghi. Mon èpadhâddhi ustad, èpèlè dhâddhi ustad, èpèlè dhâddhi napa nyamana kèto kèyaè taba ulama, sè manyaman ka rakyat. Begitu juga imam abhâjâng sè manyaman ka makmum. Mon maberrâ' ka makmum, ghânèka jhâ' kaghâbây imam. Atas-tasan makmum adhâggi'. Mangkana, kapan lèbât dhâddhi imam apa dhâddhi imam tarawih? Fatihah èlaguwaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kan Fatihah bhâi la ta' bisa nunggu ghânèka. Lo bârâ maca Fatihah, sorat Yasin èpatotok. Èlaguwaghi polè. Raka'at sè nomer 2, Fatihana èlaguwaghi, pas marèn Fatihah panèka sorat sajâdâ èpatotok. Apa yang terjadi? Kapan la atolè, "Assalamualaikum, assalamualaikum," makmumma bersè dâ' sakalè. Apa napa? Imamma ngala' karebbhâ. "Idza amma ahadukum an-nas falyukhaffif." Mon èpadhâddhi imam, torè nèngalè ka makmum, dâ' remma sè manyaman ka makmum. Mon abhâjâng kadhibi' èpalanjhâng padâ, èpaseddheng padâ, èpasakejji' padâ, terserah mon kadhibi'. Kèng mon dhâddhi imam kodhu manyaman, ghi, paagâ' santa' sekedar toma'nina. Iyâ, mon santa' ghâllu, tako' ta' jâpo' bâdâ sè towa è budi kassa. Sapanèka, tako' ta' jâpo' mon cè' santa' dâgghâ pas ta' toma'nina, kadhâng-kadhâng model sèsèt akèla', ghânèka è budina èjungka'aghi imamma ghânèka. Mon la santa' ghâllu ghânèka. Dâri panèka torè sè man-nyaman ka ra'yat panèka bi' kaulâ bân panjhennengngan pèlè, baik imam bhâjâng, ghi, sè nyaman ka makmum, baik imam daerah, imam desa, imam negara, bahkan imam-imam tokoh agama dan tokoh masyarakat, itu carilah yang tahu diri, yang memikirkan terhadap rakyat, bukan hanya memikirkan pada diri sendiri, rakyat tidak peduli. Betul? Makanya jhâ' parlona kaulâ bân panjhennengngan justru karena rapat barisan, alhamdulillah, lèbât Al-Qur'an, lèbât Al-Hadis. Mangkèn bâdâ pembangunan masjid, nèka bânnè renovasi ka'dinto, ghi. Anèka bânnè termaso' ghânèka coma èpabeccè', bâli' nèka èbongkar total ghânèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi, kalabân dukungan kaulâ sareng para panjhennengngan sè èpimpin kalabân takmir-takmir masjid, panitia-tia masjid, termaso' Haji Mukri, Haji Mukri. Èngghi, Haji Idris, Haji Mukri, kamma sè bhendher ghânèka? Oh, andi' nyama duwâ'. Anapa mè' ta' tello' sakalè sonnat ghânèka? Èngghi, tèngghâl ta' pa-napa. Nèka rèng seppona kaulâ bân panjhennengngan neng è toko masyarakat. Sanèka, mon la seppo ka'dinto tarètan bânnya' pangalaman-pangalaman è sabellunna. Mangkana mon bâdâ na'-kana' apolong bân sè seppo, anèka jhâ' pas ghâ'-mangghâ', ghi, harus manapa mamabâ bâu, mamabâ dâdâ, ta' èngghi, walaupun la bânnè ghuruna, ghi, walaupun la bânnè rèng towana dhibi', bânnè mattowana dhibi', tapè ngadhebbhâghi rèng seppo, anèka mamabâ, sapanèka. Bi' Rasulullah nèka sè èparènta kaulâ bân panjhennengngan. Kèng mon bâdâ orèng towa ta' nèser, ghi, dâ' ka ana', bâdâ orèng rajâ ghânèka ta' kasih sayang terhadap orang yang kecil, dâ' ka orèng sè kènè' ghânèka. Dan ada orang kecil tidak menghormati pada kedua orang tua, kata Rasulullah, "Falaisa minna, ini bukan golonganku, ini bukan umatku." Hati-hati. Mon bâdâ ana' ta' ngormat ka rèng towa, mon bâdâ orèng sè kènè' ta' ngormat ka sè rajâ'ân, pas bâdâ orèng towa ta' nèser ka ana', bâdâ sè rajâ'ân ta' nèser ka sè kènè'an. He, jangan mimpi kita sebagai, diakui sebagai umat. Kaulâ bân panjhennengngan jhâ' amèmpè dhâddhi orèng sè salamet è ajunan Allah. Walaupun lakona bhâghus, napa polè korang bhâghus, napa polè la ta' bhâghus sakalè, Rasulullah yang memberi jalan, yang memberi anjuran. Ini kata Rasulullah, "Man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana, falaisa minna." Sapa bhâi dhâddhi orèng rajâ ta' nèser ka sè kènè', ta' mèkkèrè ka sè kènè', coma hanya ngambuwâghi karajâ'ânna, sehingga arogan dâ' ka orèng sè kènè', begitu juga sè kènè' ka'dinto. La ghânèka ta' ngormat ka sè rajâ, falaisa minna, ajâ bânnè tang golongan. Apa bânnè hal sè rajâ kadhâng-kadhâng sè tadhâggi calaka', tarètan? Kadhâng-kadhâng hal sepele sè dhâddhi kacalaka'. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan, dhâri persoalan masalah sè kènè' sampè' ka sè rajâ, lebbi tè-ngatè kaulâ bân panjhennengngan. Karna sè rajâ nèka ghi' kènè' nallun. Mon bâdâ mattowa ghânèka ta' nèser ka manto, manto ta' ngormat ka mattowana, bânnè golonganna Ghustè Kanjeng Nabi. Rasulullah sè adhâbu, "Mon bâdâ ana' ta' nèser, ta' adil, ta' èngghi, rèng towa ta' adil ka ana', ana' ghânèka ta' ngormat, ta' èngghi, ka orèng towa, falaisa minna, ta' akonin sebagai umat." Begitu juga mon bâdâ pamimpin arogan ta' nèser ka ra'yat, bâdâ ra'yat ghânèka ta' èngghi arogan ta' ngormat ka pamimpin, falaisa minna, bânnè golonganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mon bâdâ ka'dinto ghuru, ka'dinto ta' nèser dâ' santrèna, ta' nèser ka'dinto ka morèdda, ta' nèser ka'dinto dâ' ka ana' didi'en, bân ana' didi'en ka'dinto arogan tidak menghormati pada gurunya, falaisa minna, bukan golonganku, kata Rasulullah. Mon bâdâ rèng binè' ta' ngormat ka lakèna, mon bâdâ sè lakè' ta' nèser ka binèna, arogan ka sè binè', arogan ka lakèna, la ghânèka falaisa minna, maka ini bukan golonganku, bukan hal yang besar. Itu cuma hanya sepele, saudara, tapi harus kita hati-hati. Mangkana torè kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng binè' kodhu pabânnya' ngormat ka sè lakè', karna sowarghâna orèng binè' bâdâ è sè lakè'. Begitu juga orèng lakè' kodhu sampè' jhâ' arogan ka sè binè', kodhu nèser ka sè binè'. Apa mestinya kewajiban sè lakè' kalabân sakuat tanagana torè laksana'aghi demi kesuksesan kita dalam kehidupan, sampai mati karena kasih sayang terhadap istrinya, maka surga tempatnya karena diakui sebagai ummatin Nabi. Betul? Mangkana mon bâdâ orèng binè' ta' ngormat ka sè lakè', bâdâ orèng lakè' ta' nèser ka sè binè', anèka tarètan. Tè aku sebagai ommat, bâdâ è kolonganna Kanjeng Nabi, napa polè lakona ta' patè bhâghus? La bhâghussa sakalè mon ta' aku Kanjeng Nabi, ta' ollè syafaat karna la ta' èakoèn. Calaka', ta' kèra salamet. Bâdâ ghi' sè ampo kang-ngalangkangèn ka sè lakè' ghâni. Bâdâ ampo ka'dinto taghi, ca'-ngoca'è ka sè lakè', padahal sè lakè' ka'dinto ta' sala, bâdâ. Sala ta' sala, sè ngajhâk bângal ka sè lakè'. Èngghi napa ghi? Tèghâl moghâ sè lakè' abinè polè la torot sanèka. Jhâreng ollè sampèyan alakèya kèya, sanèka. Mon andi' lakè' jhâ' la pola, èngghi napa ghi? Adhu, pangala' nyaman, Kèyaè. Mon lakè' ngala' nyaman, mon binè' ta' èbâghi. Yâ, mè' dhâddhi rèng binè', ghâni. Rèng binè' panèka polana satengnga bulân, kadhâng sabulân la bocor sanèka. Dhâddhi apes aghâmana rèng binè' ghânèka. Èngghi napa ghi? Apes aghâmana, akalla apes kèya kala ka rèng lakè'. Karna akalla bân aghâmana kowat rèng lakè', bi' Rasulullah ghânèka èollèyaghi duwâ', tello', empa'. Èngghi napa ghi? Èngghi sala sèttongnga ka'dinto tandhâna orèng binè' bhâghus, apabila lakèna abinèya polè nèka èbâghi, setuju, ikhlas. La ghânèka sala sèttongnga rèng binè' bâdâ è kanto ghi? Ha? Alhamdulillah. Kèng karo sènga' magu èbâghi. Napa adil, napa jujur, napa kowat? Èngghi napa ghi? Mon ta' adil, calaka' dhibi'. Mon ta' kowat, ghânèka kecewa dhibi'. Napa polè ta' jujur? Èngghi napa ghi? Orèng lakè' sè ollè panèka apabila adil, kowat, jujur. Mon coba kè tao abinè, magu kerbuwi padâ tokang. Napa polè kèyaè panèka ta' tokang abinè? Tokang kakabbhi. Èngghi kadhâng-kadhâng panyimpen roman-kamman, nakal ka bu' nyai sè towa, dhâng-kadhâng. Tapè panèka, kèyaè sokobâna lao', sokobâna tengnga, kèyaè bâbân langngè'. Èngghi. Termasuk sèra ghânèka. Ampon la jhâ' but-sebbut orèng ghânèka. La sa'-rassa'aghi dhibi' bhâi. Oh, kèng mon ta' adil, ta' jujur, ta' kowat, korang kèyaèna. Èserbu bi' malaèkat dhâggi'. Èngghi napa ghi? Napa polè bukan kiai tidak adil, tidak jujur? Maka keadilan inilah yang harus kita laksanakan biar merata dalam kehidupan. Betul? Mangkana parlo kaulâ bân panjhennengngan, hormatilah orang lain, apalagi yang lebih sepuh, apalagi guru kita. Orang lain harus kita hormati, hargain, kasih sayangin. Berarti menghargai pada diri sendiri, menghormati pada diri sendiri, kasih sayang pada diri sendiri. Alhamdulillah, mangkana torè khusus lakè binè, walaupun bânnè lakè binè, imam bân makmum, ghânèka saling perhatian, saling pengertian, saling musyawarah, saling maaf, angghuy akal sè sehat, angghuy pèkkèran sè sehat, begitu juga angghuy ilmu-ilmu agama. Kalau diatur oleh ilmu agama, insyaallah beres. Mon kaulâ bân panjhennengngan ngalaksana'aghi ilmu agama lewat Al-Qur'an, beres. Apalagi kita itu diakui sebagai benar. Kalau benar, walaupun banyak orang yang mengatakan salah, tapi benar, di dunia tetap benar, di akhirat tetap benar. Kalau kita salah, apalagi kita itu meleset terhadap agama. Kalau salah mengaku benar, di dunia tetap salah, di akhirat tetap salah. Tempatnya orang salah di neraka, tempatnya orang benar di surga. Betul? Inna sidqa yahdi ilal birri, wa innal birra yahdi ilal jannah, wa innal kadziba yahdi ilal fujur, wa innal fujura yahdi ilan nar. Saongghuna bhendher anoduwaghi bhâghus, saongghuna bhâghus ollèna bhendher ghânèka anoduwaghi salamet maso' ka sowarghâ. Sebaliknya, saongghuna orèng nakal merupakan curang, dusta, itu termasuk curang. Curang daripada dusta menunjukkan celaka, dicobloskan ke api neraka. Inna sidqa yahdi ilal birri, wa innal birra yahdi ilal jannah, wa innal kadziba yahdi ilal fujur, wa innal fujura yahdi ilan nar. Dhâri panèka torè kaulâ sareng para panjhennengngan kembali pada Al-Qur'an. Seluruhnya kembali pada Al-Qur'an. Mon sala ca'na Al-Qur'an, jhâ' nangtang polè kaulâ bân panjhennengngan. Mangkana sampè' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètoronnaghi neng è bulân sè soccè ka'dinto dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sebagai pemegang Al-Qur'an, kitab Allah Al-Qur'an. Ma'lè kaulâ bân panjhennengngan ghi' selalu diakui sebagai ummatin Nabi. Mon èakui ummatin Nabi, napa polè lakona bhâghus, walaupun la ta' patè bhâghus. La ta' bhâghus sakalè karena ta' kowat ka napsona, bân ta' kowat ka bhârengnga. Saèngghâ kaulâ bân panjhennengngan anyama orèng Islam nèka lakona ta' bhâghus. Bânnya' sè macem nèka. Tapè bânnè kèng lebur dâ' lakon ta' bhâghus. Kèng karena ta' mampu. Ghânèka mon la èakui sebagai ummatta Kanjeng Nabi, kaulâ bân panjhennengngan pagghun salamet è dhunnya sampè' ka alam akhè-